Yma ar fferm Stember yn Hwlffordd, mae William Jenkins a'i deulu yn ffermio tua 350 o erwe ac yn godro 150 o wartheg ffrisiwn. Mae'n un o ffermyr ddangos Cyswllt Ffermio, ond beth yw bwriad diwrnod fel heddi? Jamie McCoy o Cyswllt Ffermio sy'n esbonio. Y bwriad heddi i arddangos i ffermwyr o'r ardal beth sydd wedi bod yn digwydd dros y misoedd diwetha yma ar fferm Arddangos Stember. Ni wedi bod yn gwneud prosiect symudiadau gwartheg a hefyd gobeithio pawb yn mynd gatre heddi gyda tamau bach o gwybodaeth am cael comfort, sut i asesiau symudiadau gwartheg eu hunan a sut i codi safon iechyd anifeiliaid eu hunan gatre. Why is this a risk area? Mae Rob Davies yn filfeddyg yn ardal Hendi Gwynedd Daf, ac fel yr arbenigwr yma heddi, mae'n tywys grŵp o ffermwyr o amgylch y fferm mwyn tynnu sylw'r criw a troi o brif arwyddion y gwartheg godro. Dim ond doi o ni sydd yng Nghymru sydd wedi bod ar y cwrs yma yn yr iseldiroedd i ddysgu beth ni'n galw'n Saesneg yn cow signals, fel wedwch chi arwyddion y fuwch. A diben wneud hyn yw, mae'r arwyddion ar y fuwch, neu mae'r arwyddion nôl fel mae'n behafio yn ei chynefin, yn dangos i ni beth all fod yn mynd mas o le ar y system o'r ffarmio neu yn eich cartre. Beth ni'n mynd i wneud heddi nawr yw ni'n mynd i cael cwrs yma i ddangos i ffermwyr pwy fath o arwyddion ni'n wylio am, a ni'n mynd i ddefnyddio hwnnw heddi nawr ar gownt sort o cloffni y fiches hon mas. Pa fath o arwyddion sydd yn dangos i chi bod yna broblem? Fi'n eich am beth welwch chi mae eisiau edrych ar y cyfan a mae'n rhoi dipyn o arwyddion i chi. Fe debyg iawn i gwedwch chi am bod bywch yn gloff, felly gwydwch chi'n gwybod bod yn gloff, no fel mae'n sefyll. Heb sôn ei bod mae'n cerdded, so felly bydd chewni'n grwca, felly bydd hi'n dala'n glos i fyny, neu felly bydd hi'n tap danso. Edrych ar ei throdi i weld beth yw'r bai sy'n achos i ddi fyny'n gloff, a chi'n gallu gweithio patrwm mas ar y ffarm honno, os lot o bethau fel digital dermatitis ych chi. Mae eisiau chi edrych ar y llawr, wel le mae'r fuwch yn sefyll. Odi e'n lan, odi e'n lib, odi e'n sych. A oes twllau mawr yn y concrete neu yn y passages neu unrhyw beth fel ni, really. A mae'r rhaid i'r fuwch i fod yn gyffyrddus iawn mwyn cynhyrchu llaeth? Wes, beth ni moyn i'r fuwch i wneud, ni moyn i orwe yn ei gwely am 4 awr ar 10 bob dydd. A dwi ddim yn gwneud fel i ni'n gwneud, ni'n mynd i gwely am 8 awr a codi am mynd y gwaith. Mae hi'n mynd i gwely rhywbeth fel 10 neu 12 gwaith y dydd. So os oes rhywbeth yn y gwely sy'n ymryd â hi i orwe neu codi, neu os dwi'n anghyfforddus i orwe na, dwi ddim yn mynd i wneud yr oriau yma. A beth ni'n weld yn y wlad hon yw, ar y weia, mae buwch yn gorwe am 9 awr bob dydd. Mae'n colli mas ar 5 awr o rest. Mae hynny'n golygu wedyn bod ddim yn restro ei thrad. Mae ar ei thrad fwy o amser, rhoi mwy o waith i'r heini. Mae'r heini wedyn yn poeni. Beth arall sy'n digwydd yw, a mae'n syndod i bawb, yw bob awr extra mae'r buwch yn gorwe, mae'n rhoi 1 litr fwy o laeth bob dydd heb fwy o fwyd. William Jenkins a'i deulu sy'n ffermio yma o ddydd i ddydd gyda'r gwartheg. Beth felly yw ei farn ef am gyngor y milfeddyg? We find it very beneficial to Stember. You're getting experts' advice coming in and they're seeing it hands-on then, and just niggly little things that you see we take for granted, but then they're pointing out to you how the cow is feeling and all, and which we haven't noticed then as such, but for an expert to tell you then, you might listen to an outsider then, there's different eyes then. And what are the improvements that you will be doing after today? Hopefully we'll be improving the cubicle designs, just making a few little adjustments should prove beneficial. Maybe look to put a bit of rubber matting down on a few places where there's more strain on the cows, and possibly consider a different material for the bedding of the cubicles then. And after carrying out all these improvements then, how do you think that will be of benefit to the farm? Well, hopefully we'd like to see a bit more milk in the tank, which with not too many extra costs. Beth yn union wyt ti wedi ei ddysgu heddi? Dwi wedi dysgu mwyau edrych o gwmpas y ffarm i gyd.
dim just edrych ar y dag, ble maen nhw'n sefyll, pwy ffordd y cyfeiriad maen nhw'n cerdded, a beth sydd o dan i tra nhw mwyaf, oeddi o dan i tra nhw'n gyffwrfus. A hwnna'n achosi mwy ar limnes na unrhyw beth. A hefyd, mae'r ffarmwr yn gallu elwa yn ariannol hefyd os mae'r fuwch yn gyfforddus. Odi, wel, maen nhw'n cynhyrchu mwy o laff i ddechrau banta, sef y peth mwyaf bwysig a fertility wedi mae hwnna'n bwysig iawn i'r ffermwyr. Felly mae'r trad dda yn arwain at lot o bethau, dim dros y fuwch yn cerdded yn iawn. O bod wedi dangos i ni heddi nawr, rhywbeth bach yn mynd i lot o waniaethau a gobeithio. Beth yw'r pethau bach? Y cubicles, allwn ni symud y cubicle i'r seis y fuwch, mesur y fuwch. Swn i'n meddwl beth i mesur y fuwch a pwy seis mae eisiau'r cubicle i fod. So mae'r dan oltro, o'n i arfer cadw ffrisions nawr, ni'n mynd i ôl i Holstein, so mae'r buwch wedi tyfu, so mae'r rhaid i oltro bethau. A swn i'n meddwl beth i fe, so nawr ni'n gallu gweld e heddi nawr. Pa syniadau chi'n mynd i fynd gyda chi heddi? Siap, seis y gwelyau, bethau'r da, lled, mae'r shed sydd gyda chi ar y ffermydd yw'r beth sydd gyda chi yw beth sydd gyda chi, so mae rhaid chi trial newid a oltro beth sydd gyda chi. Felly, gen i weld heddi'n ar ôl cerdded rhwng y sheds. Beth welwn ni man hyn nawr, os ydrychwn ni ar hyd yr eilen on, welwn ni'r dau gyd, neu lot ohonyn nhw tybeth, yn pwyso yn erbyn y bar tra bod nhw'n bita'r bwyd. A beth sy'n digwydd wedyn, mae hwnnw'n rhywbeth blew off i gwar nhw, a mae'n atal nhw rhag bita gwmynt o bwyd ag allan nhw. Wrth symud hwn mlaen, tamau bach, roedd lot mwy o le i'r da yma i bita bwyd a billai ar ei gwar nhw. Chyllu sylwi ar y fuwch hon, bo'n croesi eich oes ymlaen. Y rheswm mae'n ei ni yw, mae pôn da i'n un o'r carnau, a wrth neu ni, a ni'n lle gweld wrth i nawr, dwi ddim moyn rhoi'r gos mlaen dde ar y llawr yn llwyr. A beth mae'n neud yw cario'r pwysau off o mae'n lle mae'n ei roli'r. Reit, beth welwn ni fan hyn yw, mae'r fuwch hon wedi domi ar y step. Mae sawl reswm yn hyn, naill mae'r gwely rhy hir, neu yn ytrach na hynny man hyn, yw mae siŵr o fod wedi domi wrth boi wedi codi o'r gwely a wedi cael niwed wrth godi. Dyle'r fuwch i godi a wedi'n domi. Beth mae hi wedi gwneud yw domi wrth godi. Beth arall welwch ar y fuwch hon, mae'n cadw ei thrad ar ongle. Mae blan ei thrad yn pwyntio am mas. A beth welwch chi, mae'r hocs yn pwyntio am mewn. Mae hyn yn dangos bod pôn yn ei thrad. Beth welwch chi ar fuwch hon, yw bod eich hewn i'n gam. Mae e'n grwca. Mae hynny'n golygu bod e'n gloff. Os welwch chi ddyn cerdded, mae hynny'n dangos bod e'n gloff. Beth sy'n poeni fi yw, dim ond bod e'n gloff, ond dwi ddim yn bita mor funych, mor aml a beth mae da fuwch iach. Ni'n gobeithio bod fuwch iach yn bwyta byti 10 neu 18 bob dydd. Di buwch gloff ddim yn bwyta mwy na 4 gwaith y dydd.